Abahutu bishe mu Kibimba, nimba Abatutsi kuzinduka, Abahutu n'Abatutsi bari hamwe, baza kwibuka Abatutsi bishwe ngaha, Abahutu bishwe ngaha. Uwo munsi tuzoba twamaze kugira ico bita intambwe nshasha, tuve mu co bita Jean Bararihehe, mu co bita mémoire revendicative, tuje mu co bita mémoire partagée. Tuzoba twamaze kumva ko urya yapfuye ari Umurundi, urya yapfuye mwene wacu. Tuzoba twavuye muri mémoire revendicative, tuzoba twagiye muri mémoire partagée. Turabarundi twese. Ubu rero biracatugoye, tuvuye kure, tuvuye kure. Iyo ntambwe iza buke buke. Donnons le temps au temps, donnons le temps au temps. Jean Marie Nyabuyovu, umemoraje yuko wewe Nyabuyovu bakuye ko ibinogo byo 93, 93, mugenzi, ni hirya y'ejo. 93 ni hirya y'ejo. Jewe mvugana na bagenzi banje n'Abarundi baturuka mu Giheta. Hajya ni mu Giheta, siko? Hajya ni mu Giheta, hajya gutora Nyabuyovu. Twahatoye kuri mu Ruvubu, abantu bakaza baratwereka, tugafurura, tugahura, hanyuma hakaza uwundi wa kabiri, wa gatatu, wa kane, tugafurura. Twatoye ibinogo bitatu, mbwa twakoresha bitanu, birarenga. Inyabunyovu, ngira mubwire ko hajya hari ishamba, harimo n'imyumbati uno munsi. Kandi Nyabunyovu hari mu binogo byatawemo abantu, urwimo rusa n'ururiko ruragabanuka. Nicyo gituma igitigiri usangamo ari gito uravye ku Ruvubu, uravye Mashitsi. Ngira mubwire ibyo batubwiye, ibyabona bikiriho. Abantu benshi batawe Nyabuyovu baturuka ku bya Ngozi, Bugendana, Mutaho, Ngozi. Harimo n'abakora kw'ibarabara, babo bita bakanoniye, bahitana bati nimurire. Izo ni inkuru twahawe n'ibyabona. Barabapakira bati nuko uwabwiye rero yuko bijya no bya 93, ngira hari ikintu yakurondera ko gifise couleur ya vert canke ya rouge. Antuka twebwe tubona yuko arico yakurondera ko, kuko natwe ngaha turi kuri terrain baratuhenda, baraduhenda. Ubu rero twatoye uburyo bw'uko tumuha agacupa twamaze gutora ibyo yatubwiye. Murambikira neza. Hanyuma biraheze. Jean Marie, umunyororo akiriho yakoreye harya, yabibonye, twaramuvugishije. Yaherekeje ikamyo nk'uko twarose abanyororo baherekeje abakamyo ku Ruvubu, nk'uko twarose abanyororo baherekeje abakamyo i Mutobo, ku Nyambeho ni Mashitsi. Ntihazogire rero guhenda. Wowe uje umunsi umwe gukorera i Mutobo canke i Nyabuyovu, uratandukanye n'abaseveri bamazeho abahinga 3, uratandukanye. Ico kintu kirahambaye, ndashaka kukimenya. Niyo nzima, ibitabo mwaravyegeranije? Ego, twaravyegeranije. Ico no kwishura ntabeshe ni uko ico nokwita i centre, ikibanza twokwita bibliothèque, turaba bagenzi banje, ntiturayishinga neza. Mugabe ibitabo biza muri CVR, turonka batubwira. Ubu dufise ingorane yuko n'ivyanditse mu ndimi tutazi bamaze imisi babiturungikira, kuko CVR barazi ko iriho, kuko CVR barazi ko irakora. Ubu dufise ibitabo muzi by'abanditsi musanzwe muzi mu Burundi, kubera mwaciye kuri kaminuza. Mugabe ibyo mu Congereza biriko biraza, ibyo mu Gisuwedwa biriko biraza, ibyo mu Kidanwa biriko biraza, n'izindi ndimi tutazi. Mwavyumvise, ibitabo biriko biraza. Ingorane dufise ni icyo kuzishyira mu ndimi twumva. Hanyuma ko haje ibitabo, novuga nti. Amashirahamwe wakinakishuye, ni kuki ataja hamwe? Ni kuki yibuka atandukanye? Nuko tutarinjira mu co bita l'empathie, kubabara wiyumvira uwundi mutandukanye mu bwoko. Umunsi twabyinjiyemo, tukamenya ko yari Umurundi, ari Umurundikazi, tuzoja mu co bise mémoire partagée, ni ukuvuga dusangiye igihugu. N'urya yari Umurundi, n'urya ari mwene wacu, urya mwarigana. Ico rero kiza buke buke, tuvuye kure. Aho tugeze si hato uravye umwijima twamazemo imyaka 30, 40. Turi mu ntango, ico kirumvikana. Jimi, radiyo ya université yavuga urwaruka, turamwibagira, twarabuze urwaruka. Mbega bijya bisigarira twerekana ntibibabaza, ntibibahamura? Ndakibazo kundi: mbega kubwirwa ko mw'ishamba hariya hatawe abantu 1000 nibyo bitanga umutekano? Nibyo bitanga umutekano? Jimi: oya, sibyo bitanga umutekano. Mu bihugu byose byinjiye mu kintu bita justice transitionnelle, amabwirizwa baha umugwi, bawusaba kwerekana ibisigarira by'abo bantu batawe mu binogo, bagatohoza, bakamenya ingene byagenze, bakamenya abariho. Hanyuma umugwi wacu bawusaba gukorera ku majambo abiri: ukuri tumwanisha Abarundi. Urwo rwaruka rero, Jimi, ngira nkubwire ko abaje ku ruguru, urwaruka rwangana n'abakuze, aho rwarasumba abakuze. Ajya amashuri yose y'imugera, ajya amashuri yose ari hafi y'Igitega, Imubuga, birirwa ku Ruvubu. Hari n'abo twagira tuti: "Muracari bato." Baca bakubwira bati: "Ntimutwangire, ibyo byose mwanga kuturaba muri izo nzu mwashyize amagufa, tubifise ku matelefone yacu, ntimutwangire." Twakiriye abanyeshuri benshi bakiri bato, hari n'abazana n'abigisha babo. Twarakiriye abigisha bavuye Imwaro bigisha akahise, histoire, baje n'abakinga barusanze ku Nyambero. Twebwe twase kwigisha histoire, twumvise muri turakora ku Nyambero, tuje kuraba ibyo turatwumva. Bazindutse bava Mwaro bashiza ku Nyambero, nayo ku Rugoho hazi imigwi y'abanyeshuri itandukanye. Jimi, iyo nyinshi irakwiye. Frank, ikiringo twahawe, ikiringo twahawe kireke, kuko twebwe turushe bazodusubiriza abandi. Mugabo igihugu ciyemeje kurondera ukuri kurwanisha abandi. Ereka nicaye mu minsi hari ubundi siko twebwe turusheje, tunaniwe, bazodusubiriza abandi. Mugabo inzego z'igihugu zafashe ko umugambi wo kurondera ukuri ku makuba yacikiye igihugu ari umugambi nkoramutima, kugira Abarundi bagoboke, kugira Uburundi bukire, kugira tunwane by'ukuri twamenye ibyashikiye Uburundi.